Oh tidak, Tata mau masuk rumah sakit. Tata tidak mau kena pneumonia lagi. Kamu kenapa? Lala itu batuk tahu ya. Ingat batuk. Iya. Takut teringat yang tadi batuk. Iya, Lala dapat beli jajan tadi batuk. Tenang saja, yang punya solusinya. Nih mana solusinya nih? Sakit Nih aja. bentar ya, ayah ambil dulu ya. Cak! Ini dia solusinya lah. Lala mainnya ya. Nah, ini namanya madu flu anaba, Sabira. Madu flu Iya, ini dimakan itu 3 kali sehari 1 kali sendok. Kamu sudah makan belum? Belum tadi. Nah, madu ini nih bisa dimakan juga sebelum makan. Nah, setelah makan, bisa lagi tadi 2 jam setelah makan. Keren kan? Iya, just dulu sama ya. Hop, baca. Lala jadi hangat dan lega setelah minum madu flu anaba. Iyalah, karena flu anaba tanpa bahan kimia dengan bahan dasar alami. Dan flu anaba ini banyak banget lah manfaatnya. Selain bisa menyembuhkan batuk dan pneumonia, flu anaba juga bisa menyembuhkan radang tenggorokan dan radang amandel lah. Rasanya manis sekali ayah. Enak kan ya? Enak ayah. Iya, ayah dan ibu selalu berikan yang terbaik untuk Lala. Wow.